Sani ia singa peteu, whakamone tō matua.
Ia whawhitai ia tui whai aonga me se o tamati aonga i sa whai kato matua ni tae au. Ia o tongia o tō matua. Mai tō tau whainga. O masinga a lefa e se fulu. Masinga Peteru e malu mane awha. Masinga o meka a, masinga tamā e iwa mane awha. Ia malo o meka bi, ko kiki a se fulu. Ai nanga i ringa kasi, iwa and a half. Praise the Lord. Ia leli, ia o le taimi nei o tatou o sa whanau. A whai, na whamanatuina loa sa whanau mai a sasare, sana tamai tatou le sona. E o mai le tae ao le nei, ia e mana Yesu mai o mai nei. E usu whatasi tatou pise o sa whanau, ia e mesele saunio i tatou tamawha ia ngā masi tau sama mi tatou. Ia leli. Over to you, worship team, a song please. O Grace, o sa ko manatulo na Spana. O temi nei oro mauna wa ma toi Samoa. Ma o le tei mo fole nei wa fa manatu ina na yelo na Spana. O temi fa pe nei, o temi nei fia telesio ma tu tina to o Samoa. Ia tu la e fa manatu na Spana o mai tai le. O na ba mo le o le tei so ma te fa na. Ia e fo ye bele le inga ma le fa fitai le. To ia ona o le ola ma le malosi o le poto ma le ata mai ia awa fuli fia ngai ma o oma ia e mole atu foi le nganga whawhitai ia na i o tātou mātua whaare nganga o lo whai pēr ma au ona e tatalo i le ao ma le po a wafu ise manu i o alo ma whanau whawhitai po se tātou e kāle sia ia o inara mana tua Grace i lau tatalo ia fo i atu le vi inga ma le whawhitai ia tua ia o le swafo Yesu Amen. Oh, sorry, rewind. Usa mai pisi tato asfana kaman. Kalau mau mahal, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Are you still in the presence of God? Praise the Lord. 34 years. Told super fan to say. For you that enjoy that to something. But God was there all the time. Say it to a to. Baftailo na no famolo na delay. Baftailo na famaro longa. Baftailo na famiyama. So mole falo lo mai lo ao. Tau si katu te tau mo whanau ia medias ia me grace in the town. Thank you. Heavenly Father, we thank you for the 34 combined years that you have blessed our children. We thank you for your abundant blessings upon their lives. We thank you for your grace that can never be separated from us. Whakatai le tua. O loa lofa tu noa ele mawhaino na tu e ina mai ate mātou na whanau. Mātou mori mawina le tupu ai o nei alo ma whanau e fia i lau fio. Whakatai lau whaolatanga, whakatai le saolotonga mai ate oe. Whakatai le oli ue te toina i o rātou loto. Whakatai le file mū mare on sa'i ia te oe le tuai au na i matapua ia te oe. Au tupu ai le nei whanau le tu o le te talo. A tau maoni mai o lātou tino. E le saunga le mui o lātou mawhau e loa i awa ma matau i lau fio. Le poto ma le tomai mai ia te oe i loa i le se senga. O le taita inga loa nganga pa ia i o lātou soifua talavou. Le tua te mai te talo ia whaowina i lātou mai whamanuia ei ni tāleni mani mea lofa. E tusa marau lawa whina ngaro. Whaomaina i lātou o ne whitu pupula e pai atu e lawe ina i ni anganga ro ngā lala mo oe marau file mū marau whaolatanga le tua. Le ngate te tonu mātou aina o te tonu lia tu rungu ma sosa vaenga. E tusa marau lava whina ngaro. Whamuia i mātua. Whanau ai le nei whanau. Tau singa o i lātou whautua māpua i maoina. E tusa mauwana. Ai ei fwoi se au ngā ia te mātou. E mātou te whasosoani e mātou lima whatasi. E whasosoani maoina e lātou ia tupu ai. E tusa mauwana whauaina e mātou. E tusa mau lava whina ngaro whamuia whaiso mātua mātou te reo maufuta ni tai ao mātua grace tamai whawhitai uina mātou walabana ai te vai te tusa mātou manuia e te iai mea una uma e te pui e te leo e te whamuia mātou te talo lea whapopo nisi tau sanga se tele mātou te soifua mola o ona i lau fio Lo suafa pele Jesu Cristo la i mātou talo. And everybody says, Amen. Amen and amen.
lo fai wina tatu a masari ele li. Ya tatu te o futa ma tatu peita. Ai whaftai nga lua whatasi whai a o masai mase ia masinga o malawa whaftai te talo li tasi I oi mani manuia le whamoi moi pena I li tae au I su ingan whanau whamalo tamaiti o I sasu I li tae au whamalo atu fui I whai a onga ma masinga o I sanga whamau tatu a matua tau loto li tae au I sao ni lau loto tanua I sao loto I le tua le tau le vi inga le whamanu ma le whaitanga tatu ki tau le whaititia lo li ina tamao no lo le o lo fatulo o lo whamaon whaiwina matu a masala ni tae au ni sui masa whenga I whanau whaitaila o kupu ia oa oina peri mato wa sui o mato bai malama I o mato wala o la upu fo ia oa oa I whaatono whaakoto I mato lo wami tono a malari mai lau fio I sauninga ni aso ia tu mau lo vi inga te o I tamaa le alo mali a ngama ia amene Tata tulai mai ni tae au Tata ki fantastic ni tae au ma tae ni mo fai mo ma fai mai ma ku ia e o tu ma a wala tatu no atu e tu se o a fai mo ki au la le fatino ina o se me na fai na ta ai e manino lava I poleli a le a mamau tatu lutu tatu te no leino atu le atua le ngatina if we cannot see him we can't feel him we cannot feel his presence so this morning church le netael ia so e lava tangata ia na ia a tatu te le I whaafo ia tu vi inga le atua ia sao na mamau tatu lutu o le vi ina tonu lava le nā e a batu leli. Tātou te noa I foi le whina malomoni a leli I ma ia vi ia I ia o ia ne tae au. Kamati. O sunai, o oio lau vi ina. O oio lau vi If I
mai a whamaruina lo swafa pa ia ma lo swafa mamalu. Mātou te tūlai, ma mātou alanga, ma mātou pepese, ma le ni awa, ma le matau I lau fio. Mātou ma le tua le maulunga lo sila le tangata le whaia. O lau tāpenanga e ato atoa. Heavenly Father, your preparation is complete. And your grace is sufficient. And lava matutoe will offer to know what matu. Matu sauni le nei tai ao le matu sauningo le whamantunga te mai. Whaftai te tu awa noa, te letu lafa. Matu e ni tai ao, matu langona, whatasi lo pai malu mai matu tangata. We rejoice in the fact that we are never forsaken and your presence is never in doubt. Whaftai e te letu lafa. Whaftai e te whamawhana, e te whamalosi, e te whamalolo, te whamuria, te whatura. Ia o ili tai ao le tua te mai. O lava nei whai titi alo vihinga. Nei sa ia o ili whawau. Amen. Family, you may be seated this morning. Thank you. Awa alu le vihinga le vitai ao o mana tunatu o mafofau le alofa maranga le leo le tu. Le mawalunga o le sila le tua ia te oe le tangata. Le mawalunga o rana tāpenanga o rana alofa e le ese tua oi. Ina ua whalonga tanga I kupito o le mareia o le muli le tāpena e le tua mua I kupito. Sa fōringa mai o rea whaina I ma Israel. Ai whatonu le tua o le nuu ma Isaili. Se tama le manu le mamoe tasi le tausanga. O rea tāpena I leo se sauninga moa. Raso se fulu o le masina. Te au mai ai le tamai ma moena. E le ai sona le anga, e le ai sona whale tonu. E sa uni e whai ai le taulanga. A o le aso se fulu marwha. Ma e whasi ai lea e le tamai ma moena. Tolu waso o wa ai le lei. A wane e se whale tonu o le ma moena. A so whalo. Ma whasi lea, a mai leo le toto. E vali e o le whai te toa ma lunga na lao whalaka. Mai lea tua ao le taimi o te whio mai ai e whasala ia ai kupito ma lato leusa. O te la vea I a te utou, I te tonu o le whale. O nofo mo mafo whau. Tasi le taimi, na vali e le whai te toa. Tasi le teimi. Na whamangalo ai ma pasia e le whasara le tua. Lona nuku malana whanau. A lona alofa e whawawina pea e le muta e le whawutia. E mai au tistala po le awhe 5 se rau tau sana. Le vā o le soto o le se puru marenua. Ma le taimi na whasato roina I Yesu. Ai se alona whina ngana. E le ngā se tasi. Se whamanga roina oe. O lona whina ngana I whamanga roina oe. Nei tai ao o whale tonu uma. O lotua nai o nei o loruma nai. Ua mamā I lona mali. Tofi Yesu lana auna le a reto I luma o na so.
Tofi Yesu ko mai ia. O lo tino le nei. Yo to fai ma fama tunga ia ta. O le to le lua fe tau sanga to le lua fe tau sanga. Talu ona maliu Yesu. A le afe lima sa lau tau sanga I luma tu. Sa vali e Israelu. Ia pou o le fai tutoa man lau whanau e luma. Ai le la lua fe tau sanga. O sa o loto le tangata o. I le maliu e whaau au pea. Le tau langa I le whina ngalo le tua. Ngā o ngei au maungi. A o oe mao o le tau la maola le la tātou whamaratu nei taia. O lona whina ngā. I e tau sanga. O lona tino te maro loa. Lea sa nuti mo moia I lumo o le satau. A whaina lona tino. E ala me le whamaro longa I atua. O lona toto na malingi. E whama ma halo I atua. Oli le loto mo le anganga ni taia. E atu I tua e whaile breaking ni taia. Ai o mai nisi o whanau e tōrua. Alessandra mana finge a linda mera o talia Yesu. Apa masa pati viela tua kita. E le fatapula ainga. Leo folo tangata. E talia Yesu mana whaotanga. A vea fui matou sa iei o tato ai ngai kalesia ni taia. Sunga tanga loa, sunga Daniel Mliso tatu ainga te mao. Lisi foi li u samaki te talo po natu. Fo I di inga e tua. A whai o e alala mai nei tae ao e ni whai asau whiwhiri mai te ria Yesu a me mali no whrawala. O rau lui a te oi. Turi loa na mano mano. E alu anu sau fuanga nei uma. Alu manu malo le tua. O le la lua whetau saka. Kalu mo fasa te roina Yesu. O iai a te oe le whaama malo longa le tangata e te lia o ia me mani whaua. Ai si sidia le whaama maina a toto. O oe o le tangata whaapou ina nora mana. E ia le ni. Wala uina tato o whaingaruanga. Ia kauna li tai. Suma I tau te ngāwi nua whatas. Mo le sauninga o whamatunga. Praise the Lord. Omona I whaia le haftai u tangi I sura reto. Ui I tofi marana whitarenga. I u tau whaia ma whamantunga I ate. E fwoi leipu o le whenei na fo. Tātou te sauni te lia. Ma whai lo atu. Lona toe a whia mai.
Reo se oli sanga. E fianga ia te tātou le tātou whamanatu. Male mauti noa e ni tai. Praise the Lord. Tu whātu whamanmole ta awhisi tātou talia vatas. Sua whapelo Isu. Amen. Tamuia le tue tuso. Le ni tai. Tātou tūrai mai whamu mole o ni tai ao, o lo tutoe tātou hoina, mga reto, kai mana o whailua tūro muna. Mai re fwoi mawhtanga tina, su mai whamu mole whailua tūro muna, ma le tua si tātou tina ia. Mai nao la tua tātou mawhtanga na la si fo. Glory to God. Tua voi lau te talo, tua pia tunga ia,
Ono, ma Becca, ma Nisi whanau I Samoa. Sunga foi Atimo, Max o Samoa. Te di mai tai au. Hallelujah, mana tua si tatu tina ya maina. Kia maina le tai au, tasi ale tau sanga ranga pe mika le roi. Praise the Lord. Maftanga para inga, maftanga para Panau pe mo ini soalu panau le ustadia. Tu langane o tanto pe asia ya ia le li. Ya ile tua ina oma. Praise the Lord. Ya foi sesio e mare tua e lo talo ni tao so mai. Teria sa reto moia. Toi lava tanto wai. Mana tua foi a blessing o iai whanamaki ni tai au. Amal mole. Amalonga mana le tua ya te ia. Hallelujah. Sauni tatu telia ni tai au a umana telia whamal mole. Mori atu sau whaftai le tua. La tatu telia le swafo le tua. Le tama. Le tua lalo, le tua le ngā pai. Tātou. Nora o ye America tamai. Kawina o famalo loma e litinai. So luma o live stream tamai. Kawo boy. Anga. Papai o ro como o anga e todo tamai tamai. Dai lo famalo loma. Isso canal sa o mai. Macho le tua patas de tao bless no le mo de estas. Au famaro no macho. Oh hallelujah. Ni ala lo. O malo faftai o ne ala no me la lo ni tao. Tamara matu sauni au ina taulanga masluai. E ini solafo mai lunga online. Le alava le ala e hoa iai me matu fatino inai. Sila fia le tua le tangata. Malona loto, malona whamaoni laufi. Talo whamanmore whawhaia. Suluat ni taulanga reitaya. Pangluia e lau whanau I lau soaka pele Isu. Amen. Amen. Ia leli. Bye.
to Mafutanga. Temila Neila, house that love offering Molgatu Tinaya Mina. Moasi Singa for Father Malora Malanga to you Sadia. Praise the Lord. Yeah. I'm sure you got something in your pocket this morning. I'm seeing I'm a teen, yes. So there's some man of Natu Tina. Yeah, hearing those who Tatu Christian Natu Tea. Jadi malanga Patrick yeah. Wo foi o Patrick que tava no malanga no flotas. Yeah, ele não foi isso é o sangue no papel. Praise the Lord, yeah. Wo boys come up Patrick ele não pode não praise the Lord. Dia dele amaro sim nem tá ia o te tala no famano se tu dato e galaxia mo dato fono talo for separated o mela lai dato fono talo o sai dato ko sa mo mai mano ulo a mela lai ne ko there's no more to na walu peka ko a fai ke ngase ma malo ro le kana le